السلام عليكم خويا، راه عندك problème تاع l'extension. L'extension راهي تقعد texte كيما هكا txt، ماشي تحول ini. انت كي راك دير كيما هكا nouveau document texte، donc هنايا كي راك تسميه MCM test tiret de 8 activate.ini، كي تكليكي كي دير entrée، هذا هكا يبقى un fichier texte كيما هكا. نجيو نديرو propriétés، يبقى هنا document texte. Bon، انا واش قلت لك دير؟ نروح لهنا في organiser، options des dossiers et de recherche، نروح لهنايا في affichage. Affichage، هبط هنايا لتحت حتى تلقى هاي لا راهي masquer les extensions des fichiers dont le type est connu. هادي ديكوشيها، هادي ديكوشيها، دير appliquer، OK. شوف هنايا ال fichier تاعك اللي كريته الاول مازالت l'extension تاعو txt. لازم تافيشي les extensions هنا. دوك انا هنايا نقلع txt هادي tout simplement. Bon، هنايا ما راش كاين هذاك l'engrenage في l'icône تاع ال fichier. Donc شوف، كي ندير l'extension، نقلع l'extension txt، نخلي l'extension ini، ندير entrée، يجيني un message: si vous modifiez l'extension des fichiers، le fichier risque d'être inutilisable. هنايا هنا c'est bon، déjà راني نبدل l'extension تاعها. ندير OK ولا ندير oui، شوف كيفاش يولي. هاي اتهلا في روحك.